Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuh na taramnok sari. Ngasi amuk Manipuri Itihas ki Wari Paringda Laining Thau Thangsing Koile Lai gi Wari Uduna Laksari Wari Samuk Ngaihak Taminarasi Thangsing Sing ase Samudra Imaidagi Meter Lisingani Sama Supna Mapalrom Wangi Mase Berail Chingsang Oligosindagi Mausin Haibadi Sahi Million Kuntra Mangadagi Million Yankai Fawa Amasung Disang Singsang Barsiari Matamgi Plaibisindagi Yosin Haibadi Amadasmik Nipan Million Dagi Yankai Nipan Million Fawa Anigi Taina Pamda Tangjing Chingsang Se Sandoktuna Lai Adobu Moirang Mayagi Sugunu Samudra Imaidagi Meter Satret Niputaruk Wangba Nasingbada Sununung Pangba Maramna Ukrul Amasung Sandelgi Disang Singsang Gehena Naknaba Mari Lainay Sununung Pangba Mafom Singda Laikut Lairai Laikun Nasingba Surung Laigali Loina ng Mafom Sing Asida Nunggi Matamgi Mi Sing na Kunda Laita Duna Lairambagi Kudam Pangi Loina na Sendra Thanga Karang Singba Singdum Masa Singda Fangleba Sel na Singbagi Rok Sing Ase Yang Loraga Thangsing Singsang Ase Berail Singsang Asu Mari Lainay I Thangsing Singda Tropical Semi Evergreen Forest ki Umangwamang Napi Singbi Sing Marang Kaina Fangi Thangsing Singkong da Lairiba Moirangi Kaibul Lamzao Asida Fangliba Sangaya Se State Animal Oina Malem da Maming Satli Loinana Atay Isa Kaya Haibadi Saji Sawom Karsa Kaina Singba Kaya Pangbagi Wari Sulay Amasung Yumhong Toibo Use Kwaya Kaya Pangbaga Loinana Nga Makal Kaya Su Loktak Pa na Singbada Fangi Thangsing Singgoy Rol Lining Thau Thangsing Koile Lai Mahagti Kege Kasalel Moirang Langpum Ariba Nungmu Tumdaba Kongnet Naba Nungbi Sidaba Kudanaba Kege Santhong Melipa Santhot Mapu Ningthauba Sanam Kanaba Mahalapa Chau Busu Koilel Sang Busu Koilel Wang Busu Koilel Koilel Ahumakta Pamlakpa Lining Thauni Lining Thau Mahakti Pensi Nonghum Lam Malang Mathong Sil Khamkon Marik Sinbu Tana Khanba Khuyol Fak Tom Phamba Thanga Tolpal Ningthau Kege Laisabung Moirang Kasalel Namungba Yaibi Paloi Tanaba Kharam Monthai Ngamba Singlen Napon Atongbada Phamphamba Lining Thauni Lining Thau Madi Loidam Sajibu Thada Korau Nomai Sik Numitki Wanglen Pungoi Matam Phavada Masano Ibema Koile Laimaga Mapari Ibungo Tampak Ningthaubaga Kangru Leihau Pokpidagi Ngangkha Khunjai Khaina Madom Kun Phaurakpa Kege Kunthong Lepna Moirang Khunda Halakpa Imo Itau Pan Phaba Loktak Isa Mapal Phangbana Senglau Sangyet Mingsel Oinariba Lining Thau Haina Saithanariba Lining Thauni Singu Khoyum Nongdam Mapu Mana Taibang Kumai Sanarage Haina Pai Manungda Ningkhiduna Singu Khoyum Konsil Tuthakpa Pakhang Bagi Layon Lai Sat Oiriba Lining Thau Thangsing Koile Lai Mabu Awangba Polau Lai Leipak Tagi Malem Laimai Thakta Khunkum Halakare Malem gi Karamba Yai Phanungai Gadabam Famda Lining Thau Magi Masai Kon Oirasige Haina Senglau Maithong Koina Laina Yenglaba Matung Thangsing Singi Singdonda Ahanba Oina Kundare Lining Thau Mabu Ahanbada Paute Ani Subada Polang Ahum Subada Ipullen Mari Subada Itailen Manga Subada Ikanglen Taruk Subada Nungsongpa Taret Subada Nungkampa Nipan Subada Nungkaseng Mapan Subada Laika Seng Tara Subada Wantaupa Taramathoi Subada Wangaupa Taranithoi Subada Wanmupa Tarahumdoi Subada Sali Senpa Taramari Subada Maku Pulol Taramanga Subada Salung Laitang Taratruk Subada Langsen Taratruk Subada Langsen Nesan Amasung Tarateret Subada Lainai Kauba Lai Athauba Lai Puthau Tala Taleten Thaugalle Ngaupa Kauba Saloi Lusingba Mana Lusingduna
saloi humpu manga thoimakna laining thau magi tung ille asumna sahi kumsa kaya thangching singgi singdonda khunda laita khunpal leipanduna leiraklabada nongmagi korau numit amadadi laining thau mana kege moirang pumgi khunjaida laining thau magi masai kon amaga thamlage haina pai manungda ningkhibadagi loidam sajibu thagi korau nungmai sing numit amada panba kairel angauba kayang thakta tongaduna nung pe khanna leisang leitau khawonana masano ibema koile leima ilik kongpal ningthau sanu tulel laisa ibai khambi khongsat laimai hanpi ngang khalamit chumpi ayang lamka haulakgi kangkalu laihau pokpi gida thangmai mapan thanagi phantala maimang phampi lamloi tanpiga mapali ibungo tampak ningthaupaga ngaloinana ngangkha khunjai khaina khunkumlakhi asumnabu laining thau mana kege khunthok lepki moilang khunpal leipa nakhi maramasi leibagibu laining thau thangsing mabu kege khunda halakpa moirang yumlep linglakpa imu ingau pan phaba loktak isa mapal phangbana senglau sakeng ningsel oinariba laining thau haina koloina bani thangching singgi singdonda laining thau thangching koile lai gi khubam lai adubu ibudau khuyoi tompok mangang ning thauna krista samaga yangkhai mari dagi sani humpu mari miyam gi khudong chana naba laining thau thangching bu singdagi puthaduna thenda khubam jajaduna harauba hauki haiba atopa amasu lairi aduga ining thau loitongba mangang ning thau krista lisimga sama kunithoi dagi lisim sama yangkhai gi matamda moirang ning thauna krista lisim sama kuntaret thangching lai haraubada taklak tabagi damakta ining thau loitong bana sauduna moirangi ning thau ura koyangba amasung manau ibungo singkhuba mathang khanbagi mathakta hauna lonchat khangdabagi amadi khamba thoibi da wayen chumdabagi sairak pinaba landa khi matamasida salang amaiba kauba kabui amaga moirang ning thauga aphaba mari leinei salang maiba ase thangching singsang da leiba hau maitegi maru oiba nungsi sanaba poraklamba mioi amasani maram aduna moirang thangching amasung maikai ngakpa lai sing ase salai taret ki yamna maru oiba lai singni singoi rol singlon lai hui nunglon na singba ariba lairik singge matung ina moirang thangching koile lai gi maramda sugaina takli singoi rol amasung singlon lai hui gi matung ina haujikti thangching gi khangnaba haige thangching gi singtonta thangching koilel ningthaugi khubam leibane sangai yumpham leibane manakta laifam leibane manakta laifam leibado sangulei pokpi kawe nung ahum tharibane nung amadi thangching gi yaina libane nung amadi soinaugi sanagi kangsup ama soinau thang ama soinaugi saisu ama asi nalibane amadi soinau jalan chai sanalupa pokpanungne manakta utalu lomba naidaba upal hauribane soinau khongnang amasu hauribane manakta laikon ama leibane ising thokpane lomba naidaba upal di masum tabane masa longbane mana taret panbane manakta nung angauba ama angangba ama tharibane angaubadi salailen gi khubamne samu angauba pokpanungne laimakni mamingdi nongdren khomba kawi angang banungdi thongnang ningthaugi khubamne nongsa pokpa nungne manakta nung leibado masu taret suna leibane nungdi soinau yalan chai kori sen tampha hi yai pithrai ase khaibik pokpa nungne mamingdi lahing nu cha saubi kawe nung adugi mamingdi teki lahing si kawe nung angangba adugi mamingdi asine khango thangsingi irati phamphi ama kirakani thakan ama phida ama usiwa manga phiral manga hoiru thongmei manga hai manam naiba manga chu hai ayamba laphoi laphang manga lakon ahum leisang mari sareng ahum nganoi ahum lai ahum gi phiroi asuba ahum ngangkha wadon na haipu jochubi khabai chekap yot khunet sen khunet seng phau thum kakup sen kakup soinau hi yalan chai hi
nau konjai pu manga saren okne yelhing yen angoba ama khongji nasi thathinta ama saphat thang ama yerum manga asine khango thangching singgi samu maraibak sabam pham adudagi karga singyang lenda hangoi pat haiba aruba laifam len ama lairi thangching ningthaugi singdondi maton taret chubane soinaugi sangai laibane singdol amada nunggi tangbal laibane madugi mathakta thangching ningthauna mamai nongsup laisi pangna phamduna lairibane mamangda uthum hauribane adugi makha pangna nungsit thong ahum laibane amadi sing makha thangbada laibane nung yangkok kum koiba amana kuplibane mathang singdon amada nung ukham gumbana khumlibane mathang singdon amada nunggi thumukna kuplibane nungsit thong ahumdi asine khango koirel laimagi soinau mangai manakta ikom pukri ani laibane amagi ising tharubadi lai oye amadi mi oiba ising ne soinau sana sangairengi manakta ikom pukri ama laibane ikom adugi masinda moipungi masin gumme adudagi sentharakpa isingna moirang turengi maru oibane lai tingi warida sothe thangwai pakhangbana pu liklai thingri saubo kauba moirang turelgi nongsup pangba kege lamda palaba matamda kauba angangna nongkham ningthau kaubarelgi maparina moirang turelgi nongpuk thangba ngangoi lamda laingak tuna pankhi aduga lainingthau kaubarelga lairembi haudu nongnang laimaga animakki laifamdi kaubru singda haufam satfam oina lai kaubruna ahanba kanglani mase khonglam taret na koli makhoi adudi ahanbada kha khong ani subada lai khong ahum subada marong khong mari subada phisu khong manga subada lilha khong taruk subada saroi khong amasung taret subada yambi khong asini hairiba khonglam taret ase akonbagi mayai kangla natraga imphal kangla da sulairi moipungi masin gumba makha ising marik tarakpa aduda lafu mi ahumna konba lakon phana hauribane thangching laikon asigi thong mari laibane awangi thong asidi soinau sana thongmanbi kawe nung thongne nungsuk yotsuk paina laina ngaklibane takhel lamne migi thong chatkano nongchupki thong chu sanggano nongpok thonglomda salabadi laikon phanggadabane lepna khango singdon mapan chap manabane laifam masak khongdabane lai mapal magi mafamne haina khango lainingthau thangchingki mamingdi soinau sana nongningthau tarengba kawe thangchinggi namkhangda soinau sana thambal satpane khango manakta mai thokpa nung leibane loinana kanglei pung mayolgi kangla manungda lainingthau lairemma kayagi khubam laifam leibagum lainingthau thangching magi laifam khubam kaya su leidi masigi matangda nunglon puyade iri madudi hi ai nung lai pokpa makhoina layom from khangnaba haige nabuk tapna tawo he mioiba singo asiat pawane khangna pa hairake thangchinggi nung talet thokre masu ngange yai kawe laimaren tengban ba mapu animak lai haibagi bu kanglei pung mayol mayai sumtot pal kangla thon talet thonglang mai milen tongmula pa sing langsang sing mayolo kawe makha kada yai kaupanung amalaye masakti migi masakke masu ngange mamai moyang pange mahakti hu khudakna laye mamingdi thangching kawe kanglagi moilang sithekta saupri pung kauba laipane yai kauba nung ama laipane ngangrana ye mamingdi thangching kawe ilati i amana latlo phaye mimu ngamme kha khongdagi makha pangna khudup chanigi matamda nungsit pung kaupa kha pung laipane madutta yai kaupa nung ama laipane masakti laisakne masudi ngange mamai moilang pange mamingdi thangsit kawe nungsit kalabada i amana latlo phaye namu taibang mioi bagi samu hakchang nungta yaipi thawai manga lai thangchin kauba yaipi thawai madi samu hakchanggi khoitoktina makha ising thongkina mathak pilai ta laye laining thau thangchinggi masano
leima ayang leima kaubi se ilik kongpal ningthaugi mamomne waroi sinda laining thau thangsing koile lai kowa lai mabu laisem ngaida nonglam si thek mai kai ngakhan khiba thawa kowa lai magi mahut sinna sajibu sairau bagi lamta thangjigi loidam kalen tha da pangthokpa phayengi khunthong latpa thoramgi umang lai harau bagi amasung atai saroi khang bagi thoram kaya da ira thoram taunei laining thau magi umang lai ko nung haibadi moirang thanga moirang them ngang khul kumbi san thong ithing thamna pokpi tera khongsang bi kairel pha bi phagok chau ithai sagang san thot moirang khunau leimo pokpom siphai angtha mantak torong laubi kaibulam jau hinungai awang laikai na singba harau saksem tam thodok kumai sanaduna khunjau laisau nanaba sauhong ngahong nanabagi irat thoram taunei kumdamba lai amasu oiriba laining thau thangsing madi loktak ipat manakta maral yumoi bana laija iwauna leiri haina pai manungda ningkhan bagibu laining thau mana kumdamba kumdi laija ikang thokalli kum kangali maram ase leibagibu poirei ipa wangam ipu singna laija iok kom tauduna laija iok o loimom phausu punghullo thangi lawlingano o haina pauhaina ra i koireng phurupna su moirang thangsing koile lai bu makoi gi su lai ni hai atai lairik sing haibadi o bogesorgi ningthaurol saireng kobo lairik adugi matung ina moirang thangsing laina kangleipaki khanong supta koireng phurup oikhi loinana mamangai gi maring khul singda thangsing amadi ibudau nongsabagi khubam yaduna lalammi matau asomna kom phurup singna kaksingi mantak khunda laining thau thangsing iputhau wangpu pulen amasung iputhau nongsababu makoigi lai oina latcharami